Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты ӕфсӕддон кафедрӕ цӕттӕ у райсын ахуыр кӕнынмӕ фыццаг студентты. Йӕ рауагъдонтӕн уыдзӕн фадат барад хъахъхъӕнын ӕмӕ паддзахадон куыстмӕ бацӕуын. Уыимӕ ма сӕ бон уыдзӕн контрактмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон службӕ кӕнын дӕр. Ныридӕгӕн ахуыр кӕнынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 105 студентты. Дыууын азы фӕстӕ кафедрӕ ногӕй байгом нӕ республикӕйы. Алы аз ахуыр кӕнынмӕ исдзысты 90 студенты. Ӕфсӕддон комиссарады медицинон къамис ӕркаст чи ацыди, уыцы лӕппутӕ хъуамӕ радтой спортивон цӕттӕдзинады нормативтӕ. Ӕрыгӕттӕ хъуамӕ физкультурӕйы алыхуызон фӕлтӕрӕнтӕ сӕххӕст кӕной. Ацы къӕпхӕны студентты равзардзысты ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзысты, чи сержантыл ахуыр кӕндзӕн, чи та хуымӕтӕг салдатыл. Ӕдӕппӕтӕй курсантты ахуыр кӕнын хъӕудзӕн дыууӕ азы. Уымӕй уӕлдай ма сӕ хъӕудзӕн ацӕуын 30 боны ахуырадон сбортӕ. Университеты ис хъӕугӕ ахуырадон материалон базӕ, цӕмӕй ахуырады фӕтк ӕмбӕлгӕ ӕгъдауыл ӕвӕрд ӕрцӕуа.